Mulle meeldib joosta, sest sellel ajal, kui ma jooksen, saan ma kõik oma head mõtted rahulikult lõpuni mõelda. Juba vanad eestlased tegid sporti niisamuti nagu tööd, tõsise näoga. Minu arvates peaks sportimine olema lõbus, sest tulemuses tähtsam on emotsioon ja elamus ise. Sellepärast olengi maratonidel kannud loomakostüüme. See hetk, kui mõni osaleja näeb, et känguru või kaelkirjak temast mööda jookseb, on hindamatu ja ajab tõsisemagi eestlase näonaerule. Varbad tekkelt välja ja jooksma. Ja võtke kodulinnud ja loomad ka kaasa. Nemadki tahaks suure spordipeost osa saada. Tule ja kirjuta oma elamus. Stardis näeme!